Uriani Tuhata dipersilakan untuk duduk kembali. Hama kamanami dohotianami Uriana hina holongan ni Kristus. Selamat hari Minggu, mari kita salahudna. Nunga sahati tatu pesta puncak jubileum 125 tahun sending HGB. Namar temahon hamudo surat ni Kristus. Tabungoti ma parmingkota sedarion hut marningot jalama kamunati hon padongan ni di bata naso marpat sohotan di perdaranan ni ulau seding ni HKBP naung dibuka sian tahun 1800 sia. Tapa husor ma di bagasar rohat tabe uhud tahanguluhon paboa surat ni Kristus dohitat naikon mabuat barita nauli tu sadok na tinopa atong tapuk ka mamasok mared de mahita. Marhite-hite goar ni di bata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di borbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Lehet nai di atas ni akadolok ak kapat ni parbarita nauli na patubegihon hadameon na mamarita hubbarita nauli na patubegihon hatuaon na madok tu Sion di batam do bakit raja. Haleluya. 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 Ali Tuhan Yesus Kristus hodo nama nobus portibion marhite mudar muna badiai di jauh hodo torop halak asa parsidohot mamaritahon haluaon na pinatu pami dihami asima roham lehom mahiras ni roha dihami lahomar barita nauli saya cari mahami makasurukon parsuromi siana ka odeng di portibion urupi mahami asa saya tong rade mangalehon nasa gugunami
tu hararat ni harajaumi. Amin. Mari demahita. Mariami, oh Jesus asimi, asa tumurang kami, Dia cimusui. Bayan Mariami, tong panupagmi. Tangi hok kamu mapatik ni bata di minggu sedarion lima surat ni Apostol Paulus nabaduahon tu si Timotius 2 Timotius 4 ayat 2 songonon marirok disi jamita hok katai hajong jok ko ditikin naune nang naso une picang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamudayon ido sahatna atong rap mangidugo makita siya Tuhan di bata lahu mangulahon na hubar tupatik nai ale Tuhan di bata say barbubuy mahami mangulahon na hubar tupatik mi amin marid di mahita. Tatopo ti madosata nakudang itu aroban di mata martang yang mahita ale Jehovah di bata amanami para sirohana sumurung dileho kodo sodang mi patiur hodalan nami Tuhan uluan jala di halamohon rohamdo asatung sadok namarho samian di bagasa sodang hati uron nasiakko narodo haminuaing tuado pamu manopoti dosa nami jumuk jotad dohami mauhom di bagasan hahuluman nami daku kapami pikiran nang rohanami majakon sodang hati uron nasiakko. Oleh Tuhan, asih maraham dengan Allah para dosa, asih maraham.
Di tugu-tugu hodo hami marhitini ragam ni pangacariom. Di pakuling hodo hami marhiti hatam na tersurat di buku na badiay. Nang marhiti pangacario dohot jamita na pinasahat niya kanaposom. Alay jod do paula so hutangi hok kami akka pangacarion nang jamitai. Hurang do ringgas nami mangguruhon. Jalapa husor-husor hatami di ngulu nami. Nama baik kami semian di hahulungun. Disuruh holo kanup hanak naung macalo sodang mi kabesiti dangim. Laho mamaritaho barita nauli tu sadok natinopa. Alay jod do hulao si hami parsuromi. Dai kumarsinodang manian ngulu nami. Tadani naung ku calo huang ulo kami sodang mi. Hurajumi calahu topoti hami donang sian nasa gugo. Hami papatar ko sodang mi. Marhite pangalaho nami si ganopari. Di halomoro hamdo asa gabi martaba akka halak na prosia. Jalan na pinaluan di holong mi. Alani i disuruh hodo sadok kuriam di Portibion. Patu pahon ragam ni ulau marbarita nauli. Asalam torop akkana prosia. Asi maroham di huriam. Jalamar pamuati maroham di hami. Ala jod hulau si hami parsuromi. Palabas maroham midah kaleo di huriami. Molo si bata kubudakan huliau kami roha nang pikiran ami. Para dihonaka ulau seremonial sabing. Hape lupa hami. Dia kadongan nama kasih holi sedang mi. Dohot nama kalunguton pangurupion. Tangi ho kamu mabaga-baga ni debata taringot tu hasisan di dosata. Songon situng na mangudu aulin na Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohak kumida hamatean ni halak parjahati. So ikon midah mulat ni parjahati tu madikod dalam nainian. Asa mangulu ibana. Hasangapo ma di debatana ni kijang. Amin. Mari demahita. Baba tarhon hinauli
Tangihok kamu mahat yang debata. Nagabi turpuk epistel di minggu sadarion. Imana tersurat di Evangelium ni si Markus biddu 10 ayat 14 sangat ro di ayat 10 lalu. Songonon mariro di si tajahama marsikat sori. Dungi musehud ujuhudul nasida mangan di padarida homma dirina tu 10 sadai di bicang magang gudohot jogal ni rohana sida ala soporosia nasida dia akan naung marnida ibana nau kehe sian namate jadi nama dokter Asia au mahu kuliah bertiga jadi kamu mari na prosea jala tardiri dapotan haluaun alai na soprosea hona uhum do jalan pada akan mengikut Tuhan pada kasih serta kasih perbuanku doa tanah yang baik. Job putun nasida doaka uluk jalanang di idom rasun hamatian dang pola mahua nasida appe horon nasida matangan na tuak kala marasahid gabi malum ma hilalaonna ido sahatna mertua do akkana tumangion hata yang dibata jala nau piopsa amin mare demahita. Tahatidak ko mahaporosiaw tay songon na hinatidak ko nidongata sa haporosiaw di sadok portibion rapma hitamadok au porsia di bata Jehovah idowama pargogo na suhatudosan na tumopalangi dohotano au porsia di Jesus Kristus anang ini bata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi asyat di berbadia andorang suahubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pahuman ni silatus namanya terpacal di mana di hau penur silang na tuat tu baru tu rudung ditanam na mulak mengulu di hari patuduhon
namana tu surgo lahul dusyamun ni bata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani disimai bana paimula sogo tu tanoon manghumi halak na mangudo dohot namate au persia ditod di perbadia cala arong sada huria na badia huria hatoban ni halak Kristen akada badia dohot ni hasan dosa dohot di hatai nama dok mula mangulo sogo daing ni halak naung mate dohot ni angeluan na sura suda amin. Nuaing tabegema kor gabungan di tonga-tonga di Huriata Mar Seddi
Tabegema titing na maragam dohot parahebengon di tonga-tongali uriata. Huria na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Horas selamat hari Minggu ma di pasahat huriata Tuhamu. Lumobi ma di amanami dohot inanami na baru romar Minggu di HKBP Pekanbaru. Tuhan debatama nama dongani hita di parsaurata di Minggu sadarion. Atong tapai hutihut majotik ting na meragam di Minggu palimahon dung Trinitatis Minggu 30 Juni 2024. Warta umum. Danak na sorang. Na di hari Rabu 26 Juni 2024, nunga di basa-basa hot tuhatta sadadak danak bawa di keluarga niamata, Martin mangihut situmorang, tubuh ni inatai, Ristawati habeahan, maringanan di Jalan Satria nomor 4, sektor Bambu Kuning Tenayan. Hipas dodak danaki, suang songoninang natorasna. Tikting marbagas. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma. Jeffrey Soklin Sianipar ST, anak niamata, Banuasa tua perdamaian nahinan, tubuh ni inata, Paulina Borupohan. Maringanan di Jalan Rokan Jaya, Perum Villa Fajar Blok B 104, sektor Labu Baru Barat. Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Dohot Oroan. Juneta Udurma Boru Manurung ST, Boru Niamata. Humitar Manurung, tubuh ni inata, Lastiar Rumah Horbo Nahinan, Martalena Boru Simarmata. Maringana di Perumnas Kerasaan, Huria HKBP Saroha Resort Bandar Maratur. Di Pasu-Pasu di hari Rabu, 3 Juli 2024, pukul 10 WIB, di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Konseling pranikah di hari Selasa, 2 Juli 2024, di ruangan konseling HKBP Pekanbaru. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma. Surya Dagawan Situmorang SEAK, anak niamapta, Abner Situmorang SHMH, tubuh ni inata, Saur Maida Boru Sirait BA, maringanan di Jalan Perumahan Duta Mas Blok C4, nomor 2, sektor Pandau Permai. Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Dohot Oroan. Cindy Sarah Oktajeni Boru Silaban SAK, Boru Niamata, Jepta Silaban SH SEAK MM, tubuh ni inata, Nonni Yuliana Boru Marbun SPD, maringanan di Jalan Narogong Sakti 12 nomor 10 pitu A, Narogong Indah Rawalumbu Bekasi. Huria HKBP Maranata Resort Rawalumbu. Di Pasu-Pasu di hari Sabtu, 6 Juli 2024, pukul 10 WIB, di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Konseling pranikah di hari Selasa, 2 Juli 2024, di ruang konsistori, masuk pukul 10 WIB. Tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma. Oki Bramantio Simamora, anak niamata, Maradu Maju Simamora, tubuh ni inata, Nurasti Boru Sormen. Maringanan di Jalan Hang Tuah, Gang Perdamaian Tolu, sektor Pintu Angin Sukaterus. Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Dohot Oroan.
Friskila boru Simanjuntak, boru Niamata Immer Simanjuntak, Tubuni Inata, Hestina boru Sitopul. Maringanan di Jalan Harapan Jaya Kulim, Huria GKPA Kulim Resort Kulim. Di Pasu-Pasu di hari Sabtu 10 Juli 2024 pukul 10 WIB di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Ruas Nataba Mamuka Minggutta Sedarion 30 Juni 2024 nungagabe ruas ni huriattabe keluarga ni na parjolo amatta Franseda Silaban inatai Serewati Rabdohot Sadadak Danak Bawa pindah sian Huria HKBP Tampan Resort Pekanbaru. Maringanan di Jalan Kayu Manis nomor 40 Sada, sektor Padang Bulan Sada. Napaduahon, keluarga ni Amatta Romson El Purba ST, inatai Ferawati Boru Hutagalung, Rabdohot Tolu Danak Boru, pindah sian GKPI Klaten Resort Daerah Istimewa Yogyakarta, Jateng wilayah 11. Maringanan di Jalan Tegal Sari, Gang Mekarsari, nomor 6, sektor pesisir Rumbai. Ruas Napida, Mamuka Minggutta Sadarion 30 Juni 2024, Nungapida Huriabe keluarga Niamatta, Tupal Darwis Hermanto Sitorus, Inatai Diasi Bermaris Boru Turnip, Rabdohot 5 Danak, Sadabawa Opat Boru, Maringanan di Jalan Rawa Bening, Perum Geraha Bening, Blok C, 10 Tolu, sektor Arengka Indah. Pidatu HKBP Gangsado, Medan, Resort Medan Timur. Ruas Namodeng. Nah, di hari Minggu 27 Juni 2024, Nungajumolo Marujungolu ni Margareta Boru Saragi Sitio, umur 55 tahun, Boru Niamatta M Sarage Sitio Nahinan, Tubuni Inatta Alinceria Boru Simajutak, Maringanan di Jalan Tamrim nomor 10 Tolu, sektor Komplek Gubernur. Jal dari Kamis 4 Juli 2024 di Patu Pahuriatta do Pangumpulion dohot pertaniangan sektor di bagas ni keluarga masuk pukul 10 sia 30 WIB. Tuhat tamana mangapuli sudi keluarga na tininggal honna. Suara Koinonia Pakkobasion di hari Minggu Sadarion 30 Juni 2024 nama kobasi di parmingguan pukul 10 sadawib ima Pendeta Hatus Hutapea STHMM Paraises HKBP Distrik 22 Riau. Kegiatan sekolah minggu Mamuka Minggu Sadarion 30 Juni 2024 kegiatan sekolah minggu ima paduan suara, sepak bola, karate, dohot English Club, macohot majolo, jala masuk mamuse di hari Minggu 21 Juli 2024. Pesta Jubileum Sedding HKBP ke-125. Di hari Minggu Sadarion 30 Juni 2024 di Patupa Huriaptado Pesta Puncak Ulang Tahun Sedding HKBP 125 tahun Naniuluhon Niamang Preses HKBP Distrik 22 Riau. Jala sude paduan suara ni Huriata Patu Begehon Kor Gabungan Marsending di parmingguan pukul 10 sadawib. Laos papungu pilihan khusus dohita marhite amplop laho mangurupi ulaun sedding HKBP tapasahat metu jolo rabdohot pilihan apa duahon maka tidak kon hapor seaon di hari Minggu Sadarion 30 Juni 2024 di parmingguon pukul 10 pitu wib di patupa do acara maka tidak kon hapor seaon tu sahalak bawa yanakoni Huriata. Seksi lansia di hari Selasa 2 Juli 2024 di Patupa Seksi Lansia do senam osteoporosis pukul pituwip di Jolo ni Gareja marpahean baju olahraga warna hijau.
Rapot periodisasi Persekutuan Perempuan Distrik Manang PPD HKBP Distrik 22 Riau. Di hari Jumat 5 Juli 2024 dipatuhi pada rapot periodisasi PPD HKBP Distrik 22 Riau maringanan di Gedung X Saudi masuk pukul 10.05 WIB. Jada di Paborhat Huriata do 2 halak utusan pengurus seksi perempuan Huria, 5 ketua dohot sekretaris, dohot 2 halak utusan forum perempuan resort. Tatanyakon ma asam berdalan dohot dengan rapot PPD HKBP Distrik 22 Riau. Rapat periodisasi Naposo Distrik HKBP Distrik 22 Riau. Di hari Sabtu 6 Juli 2024 dipatuhi pada rapot periodisasi PND Distrik 22 Riau maringanan di Gedung X Saudi masuk pukul 10.05 WIB. Jala di Paborhat Huriata do 2 halak utusan pengurus seksi Naposo, 5 ketua dohot sekretaris, dohot 2 halak utusan forum remaja Naposo Resort. Tatanyakon ma asam berdalan dohot dengan rapot PND HKBP Distrik 22 Riau E. PA Remaja Naposo HKBP Resort Pekanbaru. PA Remaja Naposo HKBP Pekanbaru dipatuhi paima di hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024 dohot tema The Power of Pray Matius 20 sada ayat 22. Songon tuan rumah HKBP Pandau Permai waktu pukul 10 siawib saat tuna selesai. Riama Sudi Remaja Naposo HKBP Pekanbaru laumat dohoti PAE. Kebaktian Forum Perempuan Resort HKBP Pekanbaru. Di hari Senin 8 Juli 2024, kebaktian Forum Perempuan Resort HKBP Pekanbaru maringanan di HKBP Pandau Permai masuk pukul 10.05 WIB. Suara Diakonia ulang tahun tu sudah ruas ni huria nama ulang tahun hari hatu tubuh dohot ulang tahun pardongan saripeon sianari 30 Juni sahatu hari 6 Juli 2024 sude parhalado dohot huria HKBP Pekanbaru pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debatasian pesalmen 30 ayat 22. Sai pasonggo maasini roham tuhami ali Jehovah hobar tupak kalunguton nami diho. Ruas ni huria namar sahid tatanyakon ma ruas ni huriata namar sahid na di rumah sakit dohot na di jabu songon na tarsurak di tik-tik ta anggiat ma di daun itu hatta parsahiton nasida. Tik-tik tambahan na menyusun bunga altar 2 bulan Juli 2024 sektor Labu Baru Barat. Songon 5 tikting di minggu tasedarion tuhat tama nama masu-masu hita saluhutna. Mari di mahita laus tapasahat ma beliata tu ada balik debata ditiki nak maride. Hidup
mulakan kapagalat malikota kapatiur dalane ay korong dobenalilu sang hatok maulati. Allah mun makukubim toroban itanoi tuntoro makalumuton sonang tudalanai kapagala paritoka tapati Dameni di batana sumurung sian salugu naroha. Ima mangaramu tiaka hati-hati dohot pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatana hinakolongan di bagasan Kristus Yesus. Adorakso pasahat barita nauli. 27 beliau 125 tahun seding akabipi. Uhud papataro dolas niro hadi huriat tau khususna kabipi pakabaruon saunari 125 tahun maha kabipi jalasadana luar biasa odo pehya di paborhat hakabipi paborhat 12 halak misionaris
nama maritahu barita nauli tu sudi negara Afrika. Jala sada siani anak buru naradisian distrik 22 Riau. Naung dipersiap pun lau gabi misionaris mersiding tu Afrika. Ima perbuini siding HKBP. Natuari lasroha deskahono puye purus do sapropat halak khusus siap huria pakabaruon na siap manangyakon siding manangyakon misionaris na naing martabata badope obar tu pangiduan ni Afrika na manabay akatinaga lau memeritahu bariu tenaudi termasuk tuaka negara-negara na tertinggal di Afrika. Alai itak misa 12 halak kope nabui di paborhat HKBP jala 14 halak parhalado ruas ni HKBP pakabaru naung deskahon natuari redik manangyakon khusus misionaris dohot khusus Pulau Siding. Secara umum HKBP mulona selaun adorakso sentralisasi hita distrik tahun uruta pauna poma bisa dok HKBP. Alain waing uruta patuluh ma. Jalasada HKBP pakabaru nama dapat penghargaan bisa dok HKBP. Nomor sada ma HKBP pakabaru mendapat piagam penghargaan sian sudi gereja nadok TPB nadong di HKBP alai HKBP pakabaru nah lebih banyak menyumbang tu ulaun ni HKBP dung sentralisasi patut do lasrohata di bagasan ni alani molonunga songoni asa unang toktong asa toktong ma la bersemangat kita kamanga kaenang doho na mangurupya ka ulau seding domu tuak perkembangan di huriat tanwaing termasuk distrik 22 Riau 740 siama gereja tadi distrikon jalan abu hidup manaba terus menerus alania kesemangat Uhud di haradio tak khusus na HKBP pakabaruon lau manangnya kodo mangurupi. Alani selamat ma jubileum 125 seding HKBP horas madita saluna. Atani debata jamita di minggu tasadarion imana tersurat di 2 Korintus bidutulu mamukamai sian ayat 2 sahat rodi ayat onom songonoma didok disi. Hamudo surat nami nauk sinurato tu bagasan rohanami natinada jala jinaha ni saluhu jolma aita daru hamu surat ni Kristus nahu paturehami sinurat sodoho tinta marhite siator dini debata nama ngulu ido dada tu panurata batu alai di panurata daging ima ate-ate pos rohanami taringut tu situ debata marhite-hite Kristus. Dada tahu hami siat diri nami angkotung mamikiri agi aha siat diri nami. Sadok siat debatado hatawon nami. Ibana do patau hok kami gabi parhalado di padanai baru. Na marhite-hite siat toddi. Dada marhite sian surat. Aina mamunu do surat todi ido panguluhon ido sahana disadari si Paulus do hadirion na songo jolma na somal jolma biasa na solias ya dosa hakurangan na terbatas jalan na sodok kaguguhun na Zalaido mewakili sadok kajol maun taringot tu keberadaan ni hajol maun tuk swadong do boy hita siak kadiriota natalup dia dopan ni debata
Emang hakurangan tu kita. Rum tulu ayat 27 di dokot tuk saluhu dona sida merdosa dan dapat pujian di depan sida. Semua telah jatuh ke dalam dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Di kesadaran na songonido, gabi ikut terus do, terju hita jala terdorong, lau mangili-kili di bata lau patauhok kita. Maceta bunak ingat detai nomor 730. Saya patau ma diriku ali Tuhan papatarhon hinaulimi. Hinaulimi Tuhan suruh matur dimi. Saur turhaki lau papatarhon holong mutudongaki. Ayat 2. Lau papatarhon basam tudongaki. Ikonili-kilihot tadu di bata. Dalam oleh si Paulus nakin daya na perpudion dada tahu hami yang gusia diri nami. Songo perhalado di pada nebaru. Dangadong hadirisian hadiron nami anggotung memikiri agia aha. Sadok siat dewatado. Laus kesadaran itu naik terus hehe di tengah-tengah ni sudi colma. Gabi terdorong maibana lau mengili-hili di bata. Ala di sido anak kicuna. Mulai dok si Paulus di 2 Korintus 5 ayat 17. Alai molo di bagasa Kristus halak. Natino pa ne baru mai. Nung asalpu pangalahon na rubi gabi ne baru. Anggo siya pangalahon ni jolma molodang di pai baru Kristus sita dan adong na buhay ulah kono takkaulaw na dinggan. Ay dia manggo nguluodo. Perbeda-bedaon, hamusuon, pargadobuson, pangiburuon, akaido haurmuson ni na si Paulus, akaido na pinarbuihon ni hajol maun noay. Alay-alahay baruon na siya Kristus sinak kiningan, gabi di pai baru, molo di bagasa Kristus salak na tinopanay baru may. Gabi si hutok Kristus salak iman amar pangalakon ay baru. Gabi anak hati uron. Lam tajom do didok si Paulus di surat na naturia Efesus. Diliyo Efesus 5 ayat siya sa rodi ayat 10 sadai. Halak naum di pai baru Kristus ikon margogo ibana jala tahu imana lau patari dahon perbue ni ngoluna songo jolma nabi nai baru ima perbue ni hati uron dia mai perbue ni hati uron dia Efesus 5 ido ibana habasaron hati goran hasitongan daksarobang imana tulau kahulumon diboto mana kasih dia lo moni rohani de patah siulah kunonna. Jala tumaso museni dok si Paulus taringot tusi asa halak na di pai baru ima gabi colma na badia merpangalahon na badia songon na patut arian inna si Paulus di Rom 10 tulai 10 tulu merpangalahon mamu songon na patut arian inna bau nang per dia mai pangalawan isang napatut songon arian marbatas permanganon ninna unang batorbak kunang malubihu mula si papangamago pena tang dinggan si papangamago sama dengan nasumangului bagasak katiurod dupe marbatas perminumum munang gabe permabuk unak perbeda-beda unang murah-murah iri hati manak cemburu unang marungut-ungut inna si Paulus. Alay odon waeng na torus manorus lau menggarokoti pangalaho odon waeng na patar jalamang kopang dingulu ni solmao. Lewado ita songon na tumakas na king alakay baruon na pinabuani na pinatupan ni Kristusi na saha diguari kita sadarion hamudo surat ni Kristusi. Ninna di topiko. At siya balagado predikaton, sibutanon. Dang asal disedak kon si Pauluson. Asa patut jolma
gabe surat ni Kristus ima halak nang mangulu di bagasa Kristus. Tentu surat ni Kristus ini songo dia surat sormina doi. Bahwa surat Kristus itu adalah cermin di mana surat itu sering bisa mewakili orangnya dengan surat untuk menyampaikan pesan-pesan berita nauli. Paulus, jodoh si Paulus, dang bui lau imana tu huta Korintus, dang bui mana lau tu huta Filipi, do akka huta na asing, alai di tongo si mana do sikka ni kehadiran nai, babuahon akka berita nauli do pesan-pesan ni marhite-hite surat. Laus isi do hadiri tanwai ngaka naung pinay baru ni Kristus. Amudo surat ni Kristus. Surat ni Kristus imana mewakili sormina ni Kristus nang hadir di tonga-tonga ni Portibion. Laho buat berita naudi dohopai baruhon Portibion. Disuruh do ita. Alaida ada hulan nabui memeritahu berita nauli ragam dui bui dui marhite hata bui dui marhite hite pangalaho bui dui marhite hite nang akatinda kape lumubi ala Kristeni ikot toktong songon surat ni Kristus na bui sorminan jala sitiruon nang dia kapanglahu lumubi tahun 1926 kerjasama dohami di sada daerah rabdo sada yayasan lau yayasan penginjilan khususnya target tahun 1926 ima akadongata na di pinggiran di Danau Toba ngesiap kadongan nang dipersiap pun akka penginjil nang dipersiap pun Jako anggo makatai, pistar ay ngamela terlatih. Berohak mami itu sada huta. Di suku perhutaima. Namar hua do hamutuson. Serentak do madokon. Lasa apa tadahu Kristus do hami. Asa ditadahamu Yesus Kristus si baluai. Di suku perhutaima. Sungguh dia doa pangalahu di Kristusi. Nabasar doi, parholong doi, jala toktong do, dang lomorohanyon marsak mangarsaki donganna, parlabok doi, pardame doi, sudah kagum. Aladang ditadana sida petong, isi Yesus, ay parugamo, tak pula hudok disot, parugamo nasing guna sida. Kagum do na sida. Roma musay sukut-sukuni. Di molonong nga siyuto Kristus. Hamian non. Nga otomatis sami songo pangalahon ni Kristus si pangalahon nami. Ilu atong ina. Roma na sinamado atong nga salalamat tamuro to hamin na. Hamida Kristed dope. Alay nga salalamat tamuro. Wasa. Ay sitadamu dope Kristus. Tuhuta amma hamulaw. Aido sudi. Jala gereja na pibalga-balga do. Tu si maha berita hok kamu Kristus ini na. Ay nga Kristen na sida ina. Ay di kok kamu soal pangalaho. Ayang go hami. Naksutad da hami dopi Kristus. Dakya hutak ko hami. Manuk na sida. Halaki do huran namak manakkoy manuk nami ina. Bis manuk ngami takkoy. Bis garong ngami diupati. Inong garong ubi kayu, garong garkau. Malo-maloro na sida. Di cawu na sida do, diwa na sida perbuenay. Alay suat temusena, gabi jut tami luangan nina. Ise mangulahoni, akka naman ada Kristusido. Lama mutusin nina. Muado kita sonari gabi sada tantangan on. Jala hurok, hami posodo pe tahun 20 nomi do akarobongan. Atik penong melalui pelatihan halai tuk setar berek kami benesi dewe. Apa bedo hono betu tu.
Alai iro no marga melotadokon no hamudo surat ni Kristusi no marga moado sudi ala Kristen na tarjo tutungatongan ni Portibion alai di padaridaon barita na uli babua nang depeo barita na uli ima jolma gabi jolma ne baru gabi sitiruon nang di pangalako. Masih donoeng kata tayaw ya dok Pak Gubernur dok pimpinan di provinsi Pak Preses ang pala itu boto Preses nanti ang itad gabi iguari jolma daw moloroaw oh sudah datang gabi hiba do iba to ang itad da Preses alay gabi iguari do iba sudah datang Gubernur HKBP ini to no sudah da Preses sudah datang Gubernur HKBP ini kapan diteresok bupati-bupati wali kota HKBP ini ada tuh kan alay ahame dokon puasa di dia jong gereja las otomatis jonok ni gereja jong akaku dituak ina ma jong gereja san mungkin di kotaon nga dak bola adong bi alay berek kamu jadi daerah-daerah nga udalan yun. Sudi, 4 taon na nga 4 taon mau melayani di distriko. Nga udalan niya kaputay. Tas tohoro, diba? Las jono igarizido. Tabudo. Lehata sopisi majo. Lauro na sila pungwana mado latihan merkurtu garizin na terori na te berju. Mulai hati matuhan, ngadoh amat tajabu nami, punguan amai nak. Habis satu ngajub bulatian, mare dediko di tutuluzum. Kan itu nih. Satu ngajub latihan kur. Alai ilapoi terpiga zoom, ngatuluzum. Nah, sampai mulai borngedok. Mah, terisukunin natai itu je buat tong. Amang. Inna, wah serius nih kamu latihan inna, ido, angkia dapat mulawinyan nanggu sehari 2 minggu, kurberu hamina, habis 1 tahun nanggu sehari dah kur, ini terdapat musik, ayo kok kamu sehari 2 minggu, sehari sebulan minimal, ikon kurni baru kurmuna, habis nggak 1 tahun, pasaulan ido, kurmuna inna, do. Song-songon ima. Alay mo lota dokok kita mula nakisurat ni Kristus na buhay wakil ni Kristus dok kita lau gabes pabuan sodang hatiuron tu sa dok Portibion dang mabuak kawulomon. Tutu guranggo akka kehadiran ni ala Kristus di tonga-tonga ni Portibion na gabe mangalion hatiuron mencerahi do menyegarkan. Alay lubisian ni nuaing molo di igil di jalai tuntut kita predikat sebutan sormina ni Kristus manang surat ni Kristus na ditongos sita tutunga-tunga ni Portibion ama kuradi du hita lahu makkangulu songotang iyang ni ilik-ilik ni sada pastor nama dok imas Franciscus Caperius nama dokon ditonga-tonga ni Portibion ditongos suau ditonga-tonga ni akka perbeda-bedaan bae maaw Tuhan kabisibuak kadameon. Di tonga-tonga ni akka na saling membenci bae maaw sibuak kolong ni Roha. Di tonga-tonga ni akka na putus asa bae maaw sibuan pakirimon. Umatantangan inuang dita. Monotahusin waing bolos sadak surat ni Kristus na magbuambarita na uli. Ragam doon. Paredeon, bagian ni Seding Marturia. Luar biasa. Torop do namonang manada Kristus inorhonya ka ede nauli jalan na tayo. Torop doy. Na julu tahun-tahun 20 patao melayani pengalaman mazon di daerah Lagubuti tahun 1924.
Jono do tu sekolah Bibil Pro. Alani tebuni kurnia ka sekolah Bibil Pro kati hai. Segudang go tu dia marminggu sekolah Bibil Pro. Segudang go pai huti-huti. Wasa say pai huti-hutom munay labok kurnay. Molo markurna sida sa songon na terbuat do ibatuan wagi jangin na. Ternyata jago dokur. Pajonok kojol matu di bata sejamita. Molo warkurna si dalam bokinna. Alai molo marjamita do. Hubigi sianu lamoru do haprosiao kuturin do. Ay basa balam moru haprosiamu. Ay saya manusuki do jamita na. Inna. Manintili do jamita na. Manguhumi do jamita na inna. Alai yung lo kurun. Itu terherna terhijak kami tuban wagijang. Ternyata untuk memberitakan firman Tuhan dan memberitakan berita nauli, jok nai lewat suara natabu, kur natabu, ede puji-pujian. Saya udah di Hololawa tu daerah, memak tohodo di dia iba berminggu, las surya name meti. Saya pungwanina, saya sarong do ba? Iko saya rong tuk piwalu halaki pardukod-dukoti do. Nagpikur resetau 2 tahun holani alay tong setiap minggu siap berkur. Alay saya Roma tu iba, so diberi kamu amak preses namiak ka inay do naman yupurian waingin na. Ang kuamay so binoto behin na. Alay hubila makamama. Nagoda nga kubila ka mama taringot tu si. Satu sadaryon nagoda nga pungwakur ina na niyazaran niya kaama. Alailas sarong ko pihudapot pungwa nama na niyazaran niya kaina. Bima. Latsarong. Ay sino mga zarihamu ni kutupungan ina. Amat tasyano ina. Bah brujunay nuni. Jadi molo songoni pihamiak kamaon, anong kebiasa gon nami siak kamu. Ternyata percaya diri do, ama mangajari punganina, merkur, latsuarong go, nang kuseda. Tangarung, anong masorot wow, bukator, sungun na berita na hibaton. Amang, jika di jenap, ikut tau di, aledang di budiat tau. Tak pulau babuan non ke betar botok. Malay jamita unamang ngadong nuaing. Parupun mengajar bunga nama nuaing gereja namin na. Ape, itu betul ni mak niku. Ala ni semangat ni teroy mana mengeluhon. Ape duk kubigi. Hula 2 heli do ngahabis salong. Itu. Api yung nakahama na gula nga mga sari, jadi jagoro, sa desisi, kamaon. Dalam rangka marturia do seding nakilingan ito. Alay na mereka siya ini kehadiran ni ala Kristen, unang gabi, buat jol matubaga sa kahulumon, alay mangurubi do pati urhon. Surat ni Kristus. Didok nakilingan dada di surat tumarhiti surat tinta, ayang ko tinta na buhay do'y hapusi. Alay di dok marhit itu todi dada tu batu alay tu ate-ate munaro mahina argani ala Kristen songon surat di Kristus dimanapun orang Kristen itu hadir harus membawa pengaruh yang positif dan konstruktif. Tu pada marhiti-hiti akan waeng surat asingi paredeon mamaritahu barita nauli lamaju teknologi waeng marhiti-hiti akan pesan-pesan na buita pakai di teknologi na majuon. Marhiti-hiti ka SMS, marhiti-hiti ka nyon, aka WhatsApp, nang marhiti-hiti TikTok dohot aka media-media nasi. Dipakai, mamaritahu barita na uli. Jala maragap lo talenta-talentai. Dang buwis pasarupot tay, alay buado hita manak songod dia talenta na nileo ni debata alay songod sadar kita songod surat di Kristus kita. Isi bakyot tay daksay sudibui marede.
Dak saya sudi jolma bui mamudai. Dak saya sudi malo cepat lau mengitik sikitikon merhiti tiak kak wea dan sebagainya. Alai pino mata dokon. Gabi dipakai mai lau mabaritahon. Akan nauli berita kanadingkan. Itu. Antara suami istri pe beda. Martalenta bidu nang di keluarga pe. Baru mambai pelatihan naung seda jauh. Alai ternyata dong ko sada budaya ni ala mata iya marhatan ala bo majolonik ku teh. Alai las di kota besar pi puasa songoni bakol di ala batak mabain kata-kata na mesra tu keluargana. Cuy, suku kamu majolak batak. Di dia ho sayang madok songoni petuin tanah. Toka tak terhunai terus ni mana? Di mana? Itu. Coba mah akamon. Radi do hamu muba, radi. Dungi calon nasida pelatihan. Songon ama hita ikobainot tado. Kemesraan, keharmonisan di tengah-tengah ni keluarga. Radi do, radi. Atong wea hamu majo hata nalabok tuak kay natay jabuni. Di wea matong. Lagi di dia ho hasian ninna. Ito Roma alus niya kay natay. Nang mabuko ho. Ito rasingko. Terbuka do ita, terbuka. Omat to nga kamaon. Pembina kami latihan. Terbuka. Baibi majolo hata nalabok tuak kay nata. Ikirimi matong liwat non teknologi on. Alay Roma terbuka hitara ay nanganong maharadison. Aka ahama elusnya kay nata. Maragam elusnya kay nata. Lau HP idokoko peditei mabuak kamu na HP na nasing-asing ko diulah kamu disihin namu se ibalos suri mah ujung nga omma buktina tuk kata na labok yang wala batak ko binay tuak kay nataon gabia sing biduin narupani siyo si pasomalo duni ay nanok somali ya mabain uya manang SMS na keras-keras baga bidok kuma nomor tedeng minutua ku hamu HP lau tu sih dang nalau pelatih hak kamu ina itu negatif betul HP perlu dui mamaritaw barita nauli akan ading kamari hiti-hiti no teknologi o why dang buhi pakyot tabi dang marihiti-hiti ka malonnya ka mula seudok ketubuh dia ke pembina-pembina ni perempuan. Ay perempuan pinakuda ngedo talenta muna. Do. Mugudang talenta ni perempuan. Kujago dah musian bawa. Ay ko bawa tulus-tulus dong. Unang madisuruh muna. Sahali karejo tu bawa. Ala otak ni bawa pena. Hasil penelitian mula saya mau urok konon. Hasil penelitian di Universitas di Maryland. Kan otak ni bawa ukapal lo lapisan putih warna putih nami lapis otak na jelas ido mapakorotuk kinerjana tulus-tulus do bawa molo karejo sada jolo sidung cuy jinang unang ipareta hamu kay nang kamataon karejo yon agauri ino duk sidung onan non karejo dain na anggoi siduk angko parupua boy di waktu yang sama 5 kerijuan ni kerijo sabil mangalopa sabil maredede sabil martiktok ada bimusi sabil marorot sabil manapu-napu boy coba wasongoni ngasih pare songoni mulu pala adong bawa manapu-napu martiktok ngasih kok Jalaudok di
Molo sa didokop ituntut perempuan di zaman on, tari ngutuk kemerdekaan di dia. Merdeka do perempuan sebawa. Do ingat tamu, merdeka do perempuan sebawa. Coba jo, ada perluban ni baru-baruan. Perluban ni gereja. Naksangin na tayo manuhor. Ahado, pahian na laho berlumba. Ito lao di mana? Ijo pakai jo. Pahiam itu rin na tu amatay. Ito rin pakai huboy. Coba jo, ijo pakai jorok mi. Ina matay. Ang gusto ka or hitaw. Bima, you bebas do. Bereng mak perempuan dipakai ransel tas, dihadang buti pe bui, di ransel hope bui, di baik kolat tu tangan nope inen na buti bui, coba jorong bawa, di baik tas inen na bawa buti, ngasih kotori durhonta, ngahan tang abi, nangi, adong bawa makadek tas ison na di baik berdalan. Asik ko si pare sa maho. Ini nama tu si. Alain ko perempuan bebas. Ji makai merdekani. Yu jago rohamu sebenarnya. Unang arong madok ko be tidak bebas kami perempuan tidak begini na. Bebas dohamu di zaman on. Alai tak pakai mai gabi na positif. Terutama memerintah berita nauli molo setarok kemampuan di perempuan ngaditop pada bata jalata lenta di liut de bata. Kemampuan ni nang makatai perempuan sampai 10.000 kata sampai 20.000 kata dan mernaluja perempuan makatai sadari ala yang ko bawa ulah di 7.000 do ngalu say molo tapakke ang gabi positif ala no tapakke tong berbedaya teramat do inata ay molo berbedaya mata do inata sitalu-talu do ama ay 7.000 do kay mapuata. Perempuan 10.000. Jadi mulu masih lu 7.000, mersal dulu penasida 10.000 naik. Tak tolak pitai. Kan? Alai mulu tapak kenoni talenta do potensi lau memeritahu berita nauli, memudai, mangalion akka berita-berita nadingkan. Maka seorang ibu yang cerdas, ibu yang bijaksana, anak-anaknya keluarganya selalu berhasil. Pistar-pistar anak konna, peringgas anak konna, burju-burju anak konna, molo saya radi lau memudai. Alani somor surat ni Kristus si dari holat di portibion alani jumulu nak tahamu nakon todi aprosiaon ni nangaka keluarga merhiti-hiti akatalenta do si leo ni di bata natu hitaw macayar gadi dada surat na sinurat dohot tinta dada surat na sinurat tu panurata batu hamu alai na di surat di bagasa todi ni di bata hagogo ni di bata asin ni rohani di bata do nama nangkat tita mangwari hita ka mga kainang surat ni Kristus sorminan wakil ni Kristus dohita di tonga-tonga ni portibion lahu marsidding lau memeritahon berita nauli Kristus nakpay baruhok kita tutu dakdaw kita mangulakoni yanggo siya kadiriota alay ala asini rohani Kristus na pay baruhok kita di sido kita gawi margogo songo si Paulus nong makatidak ko nakiningan. Amen. Martang yang maita. Mauliate madi hode bata jahuba manami. Di parar hodok kami gabi surat ni Kristus. Perwakilan sorminan ni Kristus. Di tonga-tonga ni portibion. Lau mabuah berita nauli. Maka monakon torop akajolma gabi persea tuho. Dang talu pami Tuhan yang gosian gugudo tadirion nami. Alay nunga di pay baru ho kami marhite-hite Kristus. Gabi jolma na baru kami.
Gabi jolma na marpangalaho anak katiurok kami. Natoktong radi marhabadiyaun uhud. Gabi sorminan ni Kristusi. Mabuan na kabarita na uli. Tu sadok portibion. Pasu-pasu kami Tuhan. Nang sunguni kuria mo nakanaposom parhalado. Akaruas ni kuria pe. Asa toktong silu diaka ulaon. Songonak kanok pinararmu huria mon hakabipi pakabaruon. Lako man pahi. Nang sadok kabipi marhiti-hiti sentralisasi. Naung ojak akatim naradi si partangiang. Tu aka seding dohot aka misionaris. Songoni lau patupahonak kanauli di tonga-tonga ni Portibion. Sai pasu-pasu manasida. Di tonga-tonga niya kana marukil. Sai pergugui. Jala leon semangat daw pagkirimo ni. Aka na marsahit daoni. Aka natalpe tuaka hangaluton. Sai pay baru rohana jala apuli. Songoni akaulaw nang las ni roha. Marhiti akan nau tinik-tikon ni huriam. Sai pasu-pasu patulus may Tuhan. Gabi marperbui may taulo mo ni roham. Tulus akka sakap ni akayanak kon ni huriam. Di pa masu-masuon. Tulus nang akka. Ulaun koinonia, ulaun marturia, dohot ulaun diakonia. Tulus ma nang program ni huriamon. Saha diho mahami Tuhan. Saya hamonak kong mangulu nami. Asa talup pami gabi surat ni Kristus di tonga-tonga ni Portibion. Amen. Tapuji madebata. Jala sian nasalas ni rohata tapasahat ma piliata panupahyot tatulaon seding hakabibi. Kodobo anong tabarit, ang
con robo a nota barita, levantata l'ora jai, il rehon anak kasariana, manobus padosai, manobus padosai, Aibin kado hati urut, Luasa puna holoni, Luaso nikin koto, Saleleng-eleng nai. Ikonohi kamangkan lidah, Yesus Kristus patobusi, asa tutolong nama olong, panjang donasi tomi, panjang donasi tomi, anak kado hati urut, lunas sabuna holoni, luaso nikin koto, saleleng-eleng nai. Huria hinaulongon ni Kristus, jakon masodang sia Tuhani nama naudangi sadok dalammu, merdalam mahorapon Tuhan Yesus, asau nang liluho, alai tiurma akka dalanmu, jalomu manang hatuaun, doho dame marhiti todi parbadia. Saya perguna Loas madiguhi holong ni Tuhani roham, asal manada hodiak kapabahinan ni debata patupahok kaluaun, tunasa natinopa, saya dipergugui maho, mersitutu para raton berita haduauni. Patinggil masih pareomu, roh anak pikiranmu manangihon, persuruan di tengah-tengah ni kulommu namaragami. Sai to dinaima mangaleho kiras ni roh hariho, gabi perbarita nauli.
tatang yang kumma piliata. Ali di bataman namin na di banwa gicang. Hodok haruruan ni saluhut silehon-lehon na dingkan doho na so dibasa na mau diutus. Upasahat kami masyan na nilihom itu kami pilihan nami tuhong. Sa jalomay gabi uap na hujus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa upar hasya kami pilihanon. Pati buluhok karajaw mo di tunga-tunga ni Kuriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toding. Asala putada kami gudang ni silehol-lehom itu kami. Asalam gir-gir kami madok mo niyang tituho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan bata para sirohana sumurung jala aman nami. Hupuji kami hohana dileo kodo berita nauli na siya anakmu Tuhan Yesus Kristus panguluhok kami. Saya perkukui mahami marhiti-hiti todim. Sa huloy kami hatam. Nung ahubigi kami paretami. Disuruh hodo kami mamarita ho berita nauli. Sa ho berita ho kami Tuhan Yesus si pangului. Tuhanak si pilibigu nang tuparugamu na asipe. Selam patoro maka naposom panguda si suromu tuna ni halomohon idope tuna hakulomon idope hupang ido hami dope tuhong pasu-pasu ma nang kong si barmeni dohot sudi idupna ramoti jala pasu-pasu sudi nasinuru ni kong si barmen tuganu luat tupahi maaka panguda di harajaumu na dilihat Portibion tupahi sudi perguruan asalam tibul harajaumu ramoti maseding ni halak batak hakabibi dohot sudi na mangula disi saya apoi hamios sudi asa marlas ni roha hami para ratok karajaumu sayului manahu pangidu kami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di banwa gicam. Sa pinurbadia magwarmu. Sa Roma harajaumu. Sa saut malomo ni roham di banwa tungon sungon na di banwa gicam. Lema tuhami sa dario kanguluan siap hari. Sa samadusa nami sungon panesa nami. Tidu sa nidongan na merdu sa tuhami. Unak kami tugi hotu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Jalo kamu mapasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama hamu. Di sodakon Tuhan di batama buhina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di batama buhina Tuhamu. Jala di pasaor homadamena tutod di munabi.
Selamat hari Minggu. Horas mari kita saluhukna.